I'm in California dreaming about. Can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be. With nearly 40 members that all have their own deadly superpowers. From ambush assassins to agile ninjas, and with the power of a fighter jet.
40 members that all have their own deadly superpowers. From ambush assassins to agile ninjas, and with the power of a fighter jet. Can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be. With nearly 40 members that all have their own deadly superpowers. From ambush assassins to agile ninjas, and with the power of a fighter jet.
remembers that all have their own deadly superpowers. From ambush assassins to agile ninjas, and with the power of a fighter jet. Can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be. With nearly 40 members that all have their own deadly superpowers. From ambush assassins to agile ninjas, and with the power of a fighter jet.
with nearly 40 members that all have their own deadly superpowers. From ambush assassins to agile ninjas, and with the power of a fighter jet. Can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be. With nearly 40 members that all have their own deadly superpowers. From ambush assassins to agile ninjas, and with the power of a fighter jet.
ได้ยินผมไหมครับถ้าได้ยินรบกวนกด1ให้นิดนึงนะครับถ้าจะทุกท่านได้ยินเสียงนะครับนะครับระหว่างนี้นะครับระหว่างการเทสเสียงนะครับใครไม่ได้ยินแจ้งได้นะครับใครไม่ได้ยินเสียงนะถ้าใครได้ยินแล้วรบกวนกด1ให้นิดนึงนะครับเพื่อเช็คก่อนที่เราจะเริ่มสัมมนาออนไลน์กันนะครับผมสัมมนาออนไลน์ในวันนี้นะครับเราจะคุยกันในหัวข้อนะครับ AI and Interactive Display นะครับห้องเรียนอัจฉริยะที่ประสาน AI และ Interactive ไว้ด้วยกันนะครับได้ยินเสียงกันไหมครับโอเคนะโอเคนั้นผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับในส่วนของวันนี้นะครับสวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางZoom นะครับทาง YouTube และทาง Facebook นะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับวันนี้เรายินดีต้อนรับเข้าสู่งานสัมมนาออนไลน์ในหัวข้อห้องเรียนอัจฉริยะที่ประสาน AI และ Interactive Display หรือเราเรียกกันง่ายๆว่า Smart Classroom Solution นะครับ Power by AI and Interactive Display นั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันในเรื่องของเทคโนโลยีของจอนะครับจอที่ว่านี้ก็คือจอ Interactive ที่จะเปลี่ยนห้องเรียนและห้องประชุมของท่านให้ฉลาดยิ่งขึ้นเชื่อมโยงกันได้ดียิ่งขึ้นและใช้งานง่ายขึ้นกว่าที่เคยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมภาคินนะครับทำหน้าที่ในส่วนของดำเนินรายการภายในวันนี้นะครับผมและก็จะมีในส่วนของ ValueSTek ที่จะจอยเข้ามาในเซสชันในการอธิบายข้อมูลต่างๆให้นะครับแล้ววันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจาก ValueSTek นะครับแบรนด์ผู้พัฒนาโซลูชัน AI และจอ Interactive สำหรับห้องเรียนและห้องประชุมยุคใหม่มาร่วมพูดคุยและสาธิตให้ทุกท่านได้เห็นกันแบบใกล้ชิดนะครับในส่วนของจอนะครับสำหรับก่อนที่เราจะไปเริ่มสัมมนานะครับเราขอถามกันอย่างนี้ก่อนนะครับว่าปกตินะครับในการที่เราจะใช้จอ Interactive เนี่ยเราค่อนข้างจะเจอปัญหาอยู่พอสมควรนะครับท่านไหนที่เคยใช้จอ Interactive มาบ้างแล้วเคยเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับอาจจะแชร์ความคิดเห็นได้ในแชทได้นะครับปกตินะครับจอ Interactive ที่ใช้อยู่เนี่ยปัญหาโดยส่วนใหญ่เนี่ยตอบสนองช้าท่านเคยเจอไหมครับสัมผัสไม่แม่นยำเนาะภาพไม่คมชัดสีไม่สดนะครับใช้งานพร้อมกันหลายๆคนไม่ได้ต้องรอสลับกันเขียนเป็นไหมครับมีแลกไหมประชุมออนไลน์แล้วภาพเสียงไม่เต็มประสิทธิภาพมีไหมครับหรือท่านไหนมีข้อความหรือปัญหาที่มีอยู่พิมพ์เข้ามากันได้นะครับปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะครับเพราะว่าจอและอุปกรณ์เสริมในห้องเรียนหรือห้องประชุมมีผลโดยตรงนะครับกับคุณภาพการเรียนการสอนและประสิทธิภาพการทำงานขององค์กรนั่นเองนะครับวัตถุประสงค์ของงานในวันนี้นะครับงานวันนี้จัดขึ้นเพื่ออะไรจัดขึ้นเพื่อนำเสนอโซลูชัน AI และ Interactive ของ ValueSTek นะครับสำหรับห้องเรียนและห้องประชุมยุคใหม่พร้อมเปิดตัวสินค้ารุ่นใหม่ขนาด65นิ้วถึง110นิ้วให้ผู้ที่เคยใช้แบรนด์อื่นมาก่อนนะครับได้เห็นฟังก์ชันพิเศษที่แตกต่างกว่าที่เคยนะครับให้ทุกท่านเข้าใจเทคโนโลยีและการออกแบบผลิตภัณฑ์ของ ValueSTek อย่างลึกซึ้งและแนะนำและสำหรับท่านที่สนใจนะครับในการที่จะลงทุนแบบ0 บาทเรายังเปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับในการที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีวิธีการต่างๆเงื่อนไขต่างๆให้กับทุกท่านที่มีความสนใจเข้ามานะครับเป้าหมายในวันนี้นะครับคือจริงๆคืออยากให้ทุกท่านเข้าใจว่าจอ Interactive ในท้องตลาดตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับแตกต่างจาก ValueSTek อย่างไรและสามารถนำความรู้นี้ไปปรับใช้กับองค์กรของท่านได้จริงไม่ว่าท่านจะอยู่ในแวดวงการศึกษาโรงเรียนมหาลัยหรือหน่วยงานราชการโรงพยาบาลหรือหน่วยงานองค์กรธุรกิจต่างๆก็ตามนะครับสำหรับในการสัมมนานี้นะครับเราจะแบ่งเป็น3ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกเราก็จะมีการเกริ่นอย่างที่ผมแจ้งรายละเอียดต่างๆนะครับช่วงที่2ก็จะเป็นในส่วนของ ValueSTek ที่จะเข้ามาสอนแนะนำการนำเสนอและรายการปัญหาการแก้ปัญหาต่างๆจุดเด่นแตกต่างและ
ความแตกต่างจากแบงก์คู่แข่งพร้อมสาธิตวิธีการใช้งานนะครับแล้วก็จะมีช่วงที่ 2 ก็จะเป็นตอบแบบประเมินความพึงพอใจนะครับความพึงพอใจตรงนี้นะครับจะเป็นส่งผลให้พวกเราเนี่ยพัฒนาการสัมมนาในส่วนของการเทรนนิ่งออนไลน์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นกิจกรรมเสนอแนะและท่านใดที่กรอกแบบความเข้ามาประเมินความพึงพอใจเข้ามาเราจะมีการสุ่มด้วยนะครับในส่วนของแจ้งหรือให้กิฟต์เซตเล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของบัตรสตาร์บัคมูลค่า200 บาท1รางวัลให้นะครับและตอนสุดท้ายอย่าลืมเลยนะครับการเทรนนิ่งของ ValueSTek นะครับข้อมูลต่างๆจะมี Q&A ถามตอบในตอนสุดท้ายเป็นเกมเล่นรางวัลนะครับเกมเล่นรางวัลนี้เราจะให้บัตรสตาร์บัคมูลค่า300 บาทสำหรับท่านที่ได้รางวัลที่1รางวัลนะครับอันนี้เราสามารถที่จะเช็คสถานะเล่นไปพร้อมกันแล้วก็ประกาศผลได้จากณตอนนั้นได้เลยตอนท้ายรายการนะครับโอเควันนี้นะครับทาง ValueSTek นะครับจะบรรยายเสียงเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ระบบของ Zoom นะครับจะแปลเป็นภาษาไทยให้นะครับโดยในรูปแบบของอักษรนะครับสำหรับท่านที่ไม่ถนัดในเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับโดยการตั้งค่าตามนี้ครับนะครับไม่ยากด้านขวามือของ Zoom นะครับจะมีการคลิกของ CC ในส่วนของแปลภาษานะครับให้นะครับทุกท่านเข้าถ้าไม่แสดงเข้าไปคลิกตรงนี้แล้วเลือกเป็นภาษาไทยนะครับได้กันไหมครับเดี๋ยวอาจจะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งท่านไหนที่คลิกไม่ได้หรือแจ้งไม่ได้นะครับแจ้งแชทเข้ามาได้เลยนะครับในไลน์แชทโอเคทีมทาง ValueSTek พร้อมแล้วนะครับในส่วนของรายละเอียดในการพรีเซนต์นะครับแซนดี้พร้อมไหมครับแซนดี้ are you ready โอเคโอเคครับแซนดี้อยู่ในลูปไหมครับแซนดี้ครับขออนุญาตโอเคงั้นเอาละครับไม่รอช้าเลยเดี๋ยวขอเชิญทีม ValueSTek นะครับมาพาทุกท่านไปเจาะลึกกันเลยนะครับในส่วนเทคนิคและรายละเอียดต่างๆในส่วนของการพรีเซนต์วันนี้นะครับแซนดี้Alright, without the future ado, let's welcome to ValueSTek team to take you through everything in detail. Sandy? Yeah. Okay, are you ready? Okay. ตัดภาพไปที่เขาได้เลยครับเสียงเขาไม่ออกเราเปิดไมค์ให้เขาได้ไหมโพสต์โพสต์เปิดไมค์ให้เขาเปิดไม่ได้ครับต้องกดหน้าช่วยอันนี้ครับผมแซนดี้เขาพูดเสียงเขาเปิดไมค์ให้เขา
So much for joining today's event. I'm Sandy from ValueSTek, and this is Mia Holly. Hello everyone. Yes, thank you. Hello. And we are introducing our art series product today. And firstly, I'd like to share a very short presentation about what it is. So when we're talking about the interactive flat panel, the IFP, you will think of the business scenarios and education, like in the classroom or in a conference. And you don't just need only stuff that can play videos and play sound, but you also need it to do some interactivities like writing, share your thoughts, and play some playback and do online conferencing or multimedia education, right? So in this situation, you will need an IFP product. But when we use some of the products in the markets, we may face with some problems. For example, we may think that the connection is bad, right? And sometimes we will think that the interaction is not enough or something else. But the problem always comes together with what? With opportunity, right? So so if you meet a problem, but there is a product that it can solve it and bring you value, that will become new business opportunity, and your product will become competitive. So what is unique for our art series that panel is first our original design. The ValueSTek always concentrates on original design. For example, like this product, we are inspired by Chinese traditional chao table, which means the side frames are slightly curved inward and it brings a very unique outlook. Also, we don't put unnecessary like bottoms and any ports. Sorry, please wait a moment. Please wait a moment. Hello. Hey, hello, babe. What's wrong? Oh, I can play song. You mean? A little more slowly, right? Okay. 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 I understand. Thank you. 那整慢点，你说这个单位讲，你下面不要这个。没有这个是，Sorry, let's keep going. So, art series products have a very unique outlook designs, like the side frame and our speakers and microphones are built inside this surface and behind it because it provides a more unique and elegant outlook, and at the same time it is protected from the dust and external elements. So it makes more products
more beautiful and elegant. Also, we have teamed up with a traditional Chinese artist, and this is one of the merchandise that's for this collaboration. .发言语言是英语吗？英语。哦，字母语言可以是这个意思。可以说一下。你那边是你那边，那边对，我这边是。边的。现在应该可以。Okay, let's go to the next part, okay? So for our products, we have two very important patented designs, which means in the market, only we ValueSTek have this design. The first one is the value knob, which is a physical knob that you can use it for various of shortcut keys to control the functions built in this device. And this is Value View, which is a camera system that's differing from traditional IFPD camera lenses. It is the first one which is placed amongst the side frame of the display, which means it will give you a very eye-level perspective and make you feel that very natural and face-to-face. 一出来。晒着吗？这里开着了，可以反热起来。你想吃肉的那个是？什么意思？对，这样吧。肉的，这个对对对，但是不能全屏的意思是？用。So it will give you a face-to-face eye-level perspective and a more natural meeting experience. And for IFPD, it's not only just this design is important. Also, if you use it for reading a file or playing a video, you need to see the characteristics or details of this picture. So you need a very high quality visual experience to achieve your goals. So we have this QLED and optical bonding. These two technologies support us to provide a very high quality visual experience. Also, together with the high quality visual parts, we also have a three-way hi-fi speakers, which means only one this device can provide you a cinematic Recording sound in experience. progress. So that you don't need to purchase any other external speaker systems to improve your sound quality. You just only need one R series panel and it makes you feel like in a movie theater. When you use this kind of product, you might in a office
or in a classroom, right? So at these scenarios, it's necessary for you to write down your thoughts and discuss with other people, do multitasks by writing down something on the board, like on blackboard, right? So you must need a very fluent touch to write it correctly and fluently. So our device supports 14-point touches, which means you can write with your traditional suggestions and it will not be misrecognized. And you will feel that the writing is very comfortable and fluent. Also, for your conference or for your classroom, if there are multiple persons here and they want to share their thoughts by sharing their screens of their own devices onto this displays, what can they do? Yeah, they can use the built-in eShare application to mirror their screens from whether it's on phone or it's a tablet or it is a laptop. They can also be shared altogether shared to the displays by a simple application named eShare. Of course, all the built-in applications like the whiteboard application, the eShare, and the applications you can download from Google Play and the offices here are always free for you. So in conclusion, with an open ecosystem, you can have endless possibilities by using this art series IFPD. So thanks to all for listening to this presentation, and I will move on to do the demonstration of the real device to show how to use it and what advantage of it. Oh, okay. Now can we have the demonstration start now? Okay. So next to me is the okay. Next to me is the art series and interactive flat panel products. And you can see the outlook designs. As I said, it uses a traditional design style to put the side frames and the camera and knob on the side of the display. And we use the top fabric to integrate the speakers and microphone behind the surface. It will make it looks more beautiful. And to talking about the patented designs, I want to introduce the ValueSTek first because it is a very efficient and very helpful for your workflow. So there are 4 modes of the ValueSTek that you can activate. First one is device management. You just single press and you can turn on and turn off your device by a single press. Also, by a single turn, you can control the volume of your device. Now you can see here is the volume that it is changing because I'm turning it. Okay. And now let's go to the Android mode. You can just press the annotation. And you can go straight to the whiteboard application. This is the Android version whiteboard application. And please wait a second, sorry.
This is our whiteboard application, and you can write here free. Also, when you do a multitask, you can press the multitask button. You can see there are a lot of windows that have opened, so you can close the whiteboard, close the e-share, and finally we go to the home page. Okay, and now let's go to the Windows system. This is the Windows system. Of course, it is the same as your computer. And what can we do with the Windows system? Let me imagine that we are in a conference and we're reading a file, that this is a PowerPoint file. And use this button knob where you can turn pages. Very convenient. So by pressing this button, we can turn pages very efficiently and without like standing here and someone cannot see the screen. Also, we can zoom in to magnify the part that you want to highlight. So you can see the picture is being magnified, right? And let me turn it back. And we can also do screenshots by pressing this button. And we just the picture you do screenshotting is being saved in your screenshot folder, the same as you do in computer. So that one is the camera control. But before that, I'd like to introduce another candidate design, the value view first. Let's go back to the homepage firstly. And let's turn on the camera. As I just mentioned just now, this camera is placed in the side-mounted in the side frame of the display, and that is because it wants to provide more natural and face-to-face angle for your meeting and your class. For example, as you can see, Mia is sitting here. Mia is sitting here. So the angle you can see, she is sitting and almost the eye level perspective. And if we turn on the auto tracking, what will happen? Now the auto tracking is on and the camera is focusing on Mia, right? And now what if I walked here? Now you can see the camera is focusing on two of us. Also, sure, if there are more than two people in the room, it will focus on all of the people and you will not miss anyone. So all people will be covered by this camera. Okay, now let's turn it off. It will turn back to the previous angle. We can also use the micro-mute function to turn on or turn off the microphone. On top of the camera, we can see this is the detectors, and now it's red because the microphone is being muted now. But if we press the micro-mute by using the value knob, now you can see the detector becomes green color, which means the microphone is available now. If you speak now, the sound will be recorded.
And we can also zoom in and zoom out by using the value knob. You can see the screen is being zoomed in. And we can also use the adjustment to turn angle up and down. Let's turn it a little bit down. We can also turn right or left by using this value knob. Let's turn it a little bit right. Now you get a different angle from what it was just now. And if you think this angle is very good and you want to use it for your weekly meeting, you can save it on a preset position, which is another very important and useful function in the value knob. For example, you have a meeting every week and your leader will always sit like here on one position. But if you don't have this function, you need to adjust the angle every week, and it is very inconvenient. But if you preset the angle to the position, only one press, every week you can get the same position, as you will not to adjust it every week at all. So that will make your workflow more convenient and intuitive. Also, you can see the camera lens is very big, and it is because our camera lens is 12 millimeters. Generally in the market, the camera lens always be set as 5 millimeters, which means our lens is twice bigger than them. So it gives you a more wide angle, a more details, and more clear imagery that you can check in every details of this picture. Okay, let's turn off the camera. You can see a shutter is closed. This is our privacy shutter. If you are in a big enterprise or a financial institution like a bank, or you are in working for a government department, in these kind of places, they very pay attention on the privacy of or the data security. So if the camera is always on, they will feel uncomfortable, like always being watched. But with this privacy shutter, it will close automatically when you close the camera. So it will protect your privacy very well. You don't have to worry about your security problem. Okay, so for this product, not only the camera and the value knob, I just introduced two patented designs. But under this knob, on two sides of the screen, we have speakers in 60 watts in total to give you a very good sound experience. Can you see this? This is the module of the speaker. This is a dual three-way speaker, the high way, mid way, and low way. These three speakers, we have two of these. One on left and one on right side. Each of these is support 20 watts sound. Also, we have a subwoofer. It provides a very vivid low sound from the middle of the display behind the screen. So in total, there are 16 watts, which supports you a cinematic sound experience. So besides of the sounds, we still provide a 4K resolution, super high quality image. I'd like to show you a short video so that you can experience.
But unlike the frog, 9 strikes out of 10 equals a meal. Okay, I guess you might notice that in this video, the color is vivid. For on a green color, you can see many different green color, right? And the movement is very, you can feel the movement is like no latency, right? And that's because we have the QLED technology and optical technology to support us while the 4K display and anti-glare surface will provide a more vivid colors and more beautiful picture for you. So together with the ultra high quality picture and the impressive sound experience, some of our customer has said that he purchased a R series product, and which makes him feel that he brings a personal cinema to his office. So that's how impressive the sound and visual experience. So let's go to the next part of this demonstration, which is the built-in body board application. I believe that today in online conference or multimedia education, you often use this kind of boards to write down your materials or share your thoughts. But instead of traditional blackboard, this whiteboard is more useful and you can write more smoothly. So it will recognize the pen as in many different ways. For example, you can use your finger to write. You can also use this pen to write. You can use both the thin pen and the thick pen, and it will be recognized as different color. Okay. So you can see there are 3 different colors because we use 3 different tools to write. And also you can use your palm as an eraser. So it's very easy to use. There are also some tools that's very truly useful for both education scenarios and business scenarios. For example, when we have a brainstorm, you might need a mind map. And let me write down something. So you might notice that this mind map will automatically expand depending on what you're writing. So I write another one. It automatically is expanded, and it is not enough. We can plus 1 more and write more, and just like this. And now I have wrote this. The whole screen is full of stops, right? You say, oh, it's not enough for next to stops what I want to write. So we can go to the previous, and we just drag this part to the left. So now you can write more here. Let's show you some education scenario, education tool. We can put the ruler here. That's for the education, and we can still use like this. There are so many tools that we can use. But this is only a very simple tool for a whiteboard. But if you use
want more professional whiteboard tools, or you want more various education materials, you can choose our Windows system. There will be much more professional tools and materials for this version. For example, we can choose more pen here, like normal, soft, ink, highlight, etc. We choose the basic one. We choose the normal with white color. And we write down something. And then we choose a laser to highlight the important parts. So the laser pen will show the key parts, and it will be a highlight tool for stuffs. Then we go to choose the magic pen. And there are many different icons you can choose. And today we choose, how about the star? Now there's another funny one that's, I think it's very useful for like primary school or junior school to use these tools to highlight the important stuff in class and get their attention on the class. Okay, let's clean it all. And on the right side of the pen, you can choose different shapes, like both 3D and 2D. Then we choose 3D. Back to select, and we can see how it. Now we can teach the students that how a 3D shape is formed. So this is a very interesting one. Also, we can go to the handwrite part, and in this model, if we write down something, it will be automatically recognized as English characteristic. For example, we write sentences in handwrite mode. Then it turns to typing characteristics for success. Now we go to select and double click this word. We can choose the voice of female or male to read it. Success. Also, we can drag it and magnify it. So we put these words in the middle, okay? And thinking this is a teaching material, and there are a lot of tools that we can use for our education. For example, we have Spotlight here. Now, only this part of the content is highlighted. And in the set, we can choose the shape and change the transparent. Okay. Also, we have music tools for music education. So you can see there is a digital piano that you can play. Also, teachers can choose a song, a library, and play automatically. Yes, this is a very useful tool that you can use for your education. Also,
we have the ebook that is perfect for kindergarten children and primary school students. For example, this is a book of Indonesia students, and we can turn pages here. So we can share a book to the whole class, and if you want to highlight and point out something, we can use the pen to circle it or to highlight it. So besides of these functions, just last week, we upgraded the fifth functions. It focused on mathematics, physics, chemistry, biology, and earth science. There are over 100 of education materials you can use for your classroom. For example, we choose a math class and multiple. You can do a test in different hard level. Let me choose a middle hard level. There is a very basic math knowledge, and let me input a wrong answer. Let's see what will happen. So it will let you try again, and there will be an unequal mark here. What if we input a right answer here? It will give you the right answer to the column. And you can also see why the 12 here is 3 plus 4. So it will make the students know the points more easily. So there are so many various of materials that you can just check it via the link in our homepage. And you can also download the trial version on your own PC to experience it. So that is the content of the whiteboard application. Yes. Also, in the same scenario like a conference or a meeting or a online class, there are multiple persons here and they all want to share their thoughts to the display by the phone or tablet or laptop. What can we do now? Let's go back to Android. This is the eShare Pro application. By using this application, you can share the screen very conveniently and in a sudden. Now I have an Android phone here, also an iPhone here, and Mia has an Android phone here also too. So let me show you how to share the screen. Firstly, you can see there is a network. You must make sure that your device and the eShare are in the same internet. Okay, I will change my setting to the same internet. Then I got an eShare application on my phone as well, and we open it. And we can see the eShare number is 1215, and we choose 1215 to connect. Net meeting.
Okay. Sorry, I forgot to close my VPN. So when you use the eShare, make sure you close your VPN and don't use the application like that because it will separate your internet. Okay. Now let's start the screen share. Okay. You can see this is the screen of my phone. And it supports up to 16 persons to share a screen at the same time. At the same time. And what if we use an iPhone instead of an Android? Because there might not a eShare application in App Store, but for an Apple iPhone, you don't need to install any application. You just need connect it. Of course, you make sure the internet is the same. Okay, then we open the AirPlay and choose the 1215. Okay, now my iPhone screen is here as well. Let's let Mia's phone connect it at the same time. Now we have 3 different devices share the screens at the same time. It's very convenient. But you may ask the question that what if all of these users want to play music or videos? The sound will be messy. No, that will not happen. Let me show you what will happen. Mia, can you please play a video for me? Okay, thank you. Okay, yeah, I play a video. And I will play a song by my phone as well. So, have you noticed that once we click one of the screen, the screen we clicked will play sounds and others will be muted. And if you click Mia's phone, and Mia's phone will play sound and my phone will be muted. So when you all sharing screens on the display and teacher or the meetings holder can make a choice on you want to listen to who. Okay, so it's intelligent. It will not be messy. Oh, but what if there's a customer visiting your company and they use your computer to share screen, but they don't want to download an eShare application? But in this situation, this is what you need. This is a dongle, and you need just to plug this in your computer and click here. Then the screen of your computer will be mirrored to the displays without install any application. So this is very useful for businessmen. Also, you can not only share the screen from your device to the display, you can also share the screen from the displays to your devices. Let's take a try. Now, we
let's disconnect this firstly. And this is two modes. We choose the one in the upper. Now you can see on the screen of my phone, it shows the contents from the display. And we can click our phone to control the contents in the display. I will walk away from the R series panel. Now I'm sitting here and I will use my phone to open the value board. Okay, I open the value board by my phone and I will use the pen to write. So if you're a teacher and you need to walk away from your board, this is a very useful function for you. So in conclusion, with the sound, visual, and the free built-in application and the convenient e-share applications, the R-Series products will make your workflow and your life, your classroom more efficient, intuitive, and high quality. And the Outlook also enhance the sense of your office or your meeting. So thank you so much for your listening and hope you can enjoy the later activities. Thank you. I'm Sandy and Mia. Thank you all. Thank you.ชัดเจนขึ้นแล้วนะครับสำหรับ ValueSTek มีอะไรที่แตกต่างจากหน้าจออินเตอร์แอคทีฟทั่วไปในท้องตลาดบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปจุดเด่นของ ValueSTek ให้นิดนึงนะครับว่านะครับสัก 4-5 ข้อนะครับ 1. ValueSTek มี Value Knob นะครับเอกสิทธิ์ที่เป็น Jogging นะครับที่สามารถหมุนได้นะครับควบคุมแบบสัมผัสได้สลับโหมดไม่ว่าจะเป็น Android Windows กล้องได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ต้องงมเมนูที่ซับซ้อนนะครับและในส่วนของ Pattern Value View System นะครับระบบที่เรียนแบบการมองเห็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับทำให้การประชุมการนำเสนอสมจริงพร้อมระบบติดตามภาพและจัดการกล้องแบบอัตโนมัติที่มีฝาครอบกล้องนะครับมีไฟแสดงสถานะเพื่อความปลอดภัยนะครับและกล้องมาด้วย 4K นะครับระดับมืออาชีพพร้อม Auto Tagging เหมาะกับองค์กรที่ต้องการความปลอดภัยในการประชุมออนไลน์และตัวจอนะครับเป็นแบบ QLED นะครับผสาน Optical Banding นะครับและลำโพง 3 ทางให้สีสันคมชัดเสียงเต็มมิติเหมาะทั้งห้องเรียนและห้องประชุมใหญ่นะครับและอีกที่ขาดไม่ได้นะครับ Ultra High Speed Multi Touch นะครับการสัมผัสที่หลากหลายนะครับรองรับการสัมผัสแบบหลายจุดพร้อมกันลื่นไหลเหมือนเขียนบนกระดาษจริงนะครับและนอกจากนี้ทาง ValueSTek ยังมีโซลูชันครบวงจรทั้งสำหรับห้องประชุมทุกขนาดและโซลูชันห้องเรียนอัจฉริยะที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับสถานที่ที่ใช้งานโดยเฉพาะสิ่งที่ทำให้ ValueSTek แตกต่างจริงๆไม่ใช่แค่สเปคที่ดีนะครับแต่คือการออกแบบต้นฉบับนะครับ Original Design ตามที่เห็นเลยนะครับไม่เหมือนใครและเทคโนโลยีการจดสิทธิบัตรนะครับของแบรนด์ซึ่งตอบโจทย์ปัญหาหลายแบบขององค์กร
ที่เคยเจอมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไวความแม่นยำของจอคุณภาพของภาพหรือการใช้งานร่วมกันของหลายๆคนนะครับเดี๋ยวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวก่อนจะมานะครับสุดท้ายอาจจะรบกวนขอแบบประเมินความพึงพอใจนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับการสัมมนาในครั้งนี้นะครับรบกวนท่านเพื่อกรอกเพื่อการพัฒนาในการอบรมสัมมนาออนไลน์ในครั้งหน้านะครับท่านไหนที่กรอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีการจับสุ่มในส่วนของบัตรสตาร์บัคให้นะครับเดี๋ยวจะประกาศผลทางออนไลน์ทาง Facebook ให้นะครับ1รางวัล200 บาทนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ส่งลิงก์เข้าไปในแชทได้เลยนะครับทุกท่านกรอกได้เลยนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของเกมนะครับเกมทั้งหมดที่ ValueSTek เนี่ยครับเป็นคำถามทั้งหมดประมาณ13ข้อนะครับถ้าใครตอบคำถามแล้วไวที่สุดนะครับตอบดีที่สุดไวที่สุดจะได้เป็นที่1จะได้บัตร Starbucks มูลค่า300 บาทด้วยกันนะครับในครั้งนี้อันนี้จะประกาศผลได้ทันทีเลยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวประเมินความพึงพอใจสักครู่หนึ่งนะครับโอเคระหว่างประเมินความพึงพอใจนะครับเดี๋ยวเราส่งลิงก์ของเกมเข้าไปได้เลยนะครับเกมเข้าไปได้เลยนะครับทุกท่านเห็นไหมครับเห็นลิงก์ไหมครับลิงก์นี้จะง่ายนิดเดียวนะครับวิธีการเล่นเกมมีคำถามอยู่ประมาณแค่13ข้อใครตอบไวตอบเร็วที่สุดตอบถูกที่สุดนะครับได้รางวัลไปเลยและก่อนที่จะกดเข้าเล่นเกมนะอย่าลืมตั้งชื่อด้วยนะครับด้านขวามือบนนะครับในรูปตัวการ์ตูนของตัวเองนะครับตั้งชื่อเสร็จแล้วรีบทำเนินการเลยนะครับมาตอนนี้เดี๋ยวเรามีหน้าจอให้ดูไหมครับว่าใครถึงไหนอะไรยังไงแล้วนะครับขึ้นจอมาโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับมาขึ้นจอมาครับมีใครท่านไหนถึงไหนละในส่วนของเกมมีกี่ท่านครับที่เล่นเกมกันบ้างครับณตอนนี้มีไหมครับเกมคล้ายๆครับเดี๋ยวค่อยกลับมาประเมินก็ได้ปล่อยเกมไปแล้วเล่นเลยครับเล่นเลย ถึงไหนกันบ้างแล้วครับมาดูเกม
ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเริ่มกันใหม่เลยนะครับมาทุกคนเข้ากันมาใหม่นะครับ โอเคว่าเดี๋ยวนะคะ9 คนละ10 คนละ มีใครวิ่งนำหน้าเลยครับ ผมเห็นอยู่ ชื่ออะไรนะ เราได้ผู้ชนะยังครับ ทีมงาน มากสุดตอนนี้ทำไป 23% โอ้โห เราใช้เวลากันนานนิดหนึ่งนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราประกาศผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ ให้ทุกคนเล่นกันไปก่อนนะครับเนาะมันอาจต้องใช้เวลากันนิดหนึ่งเดี๋ยวใครได้อันดับที่1นะครับรอนะก็คำถามใครอยากพิมพ์คำถามอะไรก็พิมพ์มา ระหว่างนี้นะครับใครมีปัญหาเรื่องในส่วนของตัว ValueSTek ที่จะสอบถามเพิ่มเติมด้านเทคนิคนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคคอยตอบคำถามอยู่นะครับพิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยนะครับในช่องแชทนะครับโอ้คนที่ตอบคำถามได้เร็วที่สุดนี่เร็วมากนะครับเร็วเดี๋ยวทีมงานสไลด์จอลงมาให้หน่อยครับไม่เห็นคำถามด้านบนใครถึงข้อสุดท้ายบ้างแล้วครับเดี๋ยว77%แล้วนะครับใกล้แล้วใครอยู่หน้าจอแต่ถ้าสมมติคนที่ทำ10 คนแรกเขาได้คะแนนน้อยแต่คนที่ทำ10 คนต่อไปได้คะแนนเยอะกว่าเขาจะได้ขึ้นแรงหนึ่งใช้เวลานิดนึงครับทีมงานบอกใช้เวลานิดนึงพี่ๆทุกท่านไม่ต้องรีบนะครับตอบให้ถูกเอาให้แม่นนะครับส่งเข้ามาแล้ว1 คนเสร็จถึงข้อสุดท้ายแล้ว1 คน เสร็จถึงข้อสุดท้ายแล้ว1 คนได้10ตอบถูกหมดทุกข้อไหมครับ11 คะแนนเต็ม 13 คะแนน 11 เต็ม 13ดูว่าใครจะเต็ม13บ้างครับมาเลยที่2มาแล้วครับกี่คะแนนที่2 3 คนแล้วนะครับโอเคอีกนิดนึงครับอีกนิดนึง16-20 ปีวิ่งกันเยอะเลยครับอีก2 นาทีปิดทุกท่านรีบคำถามเลยนะครับ1 นาทีใช่ไหมปิดทีมงานยังมีคนตอบข้อ4อยู่เลยครับ ท่านข้อ4ติดปัญหาตรงไหนครับยังอยู่ข้อ4อยู่เลยมาท่านข้อ4นี่นิ่งเลยครับนิ่งเลยคำถามผมยากไปใช่ไหมครับ1 นาทีสุดท้ายนะครับ1 นาทีสุดท้าย1 นาทีสุดท้ายเราก็จะรู้แรงแล้วนะครับว่าใครเป็นผู้ได้รางวัลบัตรสตาร์บัคในวันนี้นะครับ
ท่านที่หนึ่งชื่ออะไรครับ ท่านที่หนึ่งชื่ออะไร ผมเห็นวิ่งกลับมาด้วย โอเค หมดไหมครับ หมดแล้วยังครับ เล่นกันหมดทุกท่านยังครับ มีคนยังกำลังดำเนินการอยู่ประมาณ3 คนค่ะ นิ่งไหมครับ หลับไหมครับ ขึ้นจอนะครับ ขึ้นจอ 20 นาที ประกาศปิด ปิดโหวตครับ ปิดเกมครับ มาดูว่าใครเป็นผู้ได้รางวัลนะครับ ใครจะได้บัตรสตาร์บัค1รางวัล300 บาทนะครับ ใครรู้ตัวว่าผู้ได้รางวัลนะครับ พิมพ์ข้อมูลเบอร์ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ให้เลยนะครับ ชื่อเบอร์โทรทิ้งไว้ในแชทนะครับ เขาเป็นชื่อเล่นเราก็ไม่รู้ข้อมูลเขาอยู่ดีนะคะต้องให้เขาให้ตัวตนออกมา ชื่ออะไรนะครับ ท่านที่ได้ที่หนึ่งชื่อว่าอะไรนะครับบิ๊กชอนนะครับบิ๊กชอนรบกวนพิมพ์ชื่อเบอร์โทรนามสกุลจริงมาให้ด้วยนะครับ ที่อยู่ในการจัดส่งในคอมเมนต์นะครับในแชทนั่นแหละนะครับ ส่งมาได้เลย พิมพ์ชื่อก็ได้ค่ะ ชื่อเบอร์โทรครับรบกวนพิมพ์ชื่อเบอร์โทรให้นิดนึงนะครับ คุณอะไรนะบิ๊กชอนะครับบิ๊กชอได้กี่คะแนนครับ11เต็ม13ใช่ไหมโอเคครับโอเคก่อนจากกันนะครับอย่าลืมนะครับฝาก ValueSTek ไว้ในใจของทุกท่านด้วยนะครับขอความกรุณาทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับในนามของ ValueSTek นะครับและทีมงานทุกคนของบริษัท Success Network นะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามาร่วมรับฟังสัมมนาในวันนี้นะครับไม่ว่าท่านจะรับชมจากช่องทางไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น Zoom YouTube Facebook นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่ได้รับในวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้ท่านมองเห็นความเป็น